คาถาธรรมหลวงปู่วัง ฐิติสาโร นมัสการพระพุทธเจ้า Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง U āyuya na ma sacce na me sacca vabha namo hotu. U āyuya na ma sacce na me sacca vabha namo hotu. U āyuya na ma sacce na me sacca vabha namo hotu.